Biar orang pada tahu bahwa kita kagak gabung. Ya kan nggak bagus ngangkat-ngangkat sarung, ntar jatuh tuh burung. Kan lemannya kenceng. Ya seneng sih seneng aja, nggak usah gitu. Kan diketawain ntar sama tuh tuyul-tuyul sebelah kalau ketahuan. Enggak. Bang. Apa-apaan ini? Pagi-pagi udah ngamuk sama bapak lu. Ada apa lu? Ada apa? Bapak sih sibuk sama sepedanya aja. Anak tuh ngurusin. Apa-apaan nih? Ada urusan apa lu? Ngamuk? Hah? Bayaran sekolah, nih hari bayaran sekolah sama bayaran baju seragam. Bapak kan sudah bilang, bayaran sekolah gampang. Tahun depan bapak rapel semuanya. Rapel, apa sih Pak rapel Pak? Rapel itu bayarannya dibarengin, begitu. Goblok. Barengin. Iya. Gurunya bilang suruh sekarang, suruh sekarang. Iya, yang jadi malu nih. Siapa sih? Guru lu siapa sih? Ada laki. Suruh dia datang ke sini. Nanti gua kasih ban bodol. Ayo sekolah. Agak mau, mesti sekarang, suruh sekarang. Ini bocah kok jadi ngelawan begini. Katanya lu mau pada jadi dokter. Nah kalau dokternya pada nggak sekolah kayak begini, bagaimana nanti dia meriksa orang? Bisa-bisa pasiennya pada mati disuntikin. Nggak mau, pokoknya malas mau jadi dukun aja dah. Jadi dokter. Oh, jadi dukun. Lu tambah belangsak lu, tau nggak? Jadi dukun, mau jadi dukun santet. Iya, entah kalau mau jadi dukun, bapak sama santet. Lu udah nyenangin apa sama bini sama anak sampai galak begitu? Kalau dia sakit bagaimana lu pukulin begitu? Berobat mana duitnya? Duit lagi orang tua nih, lagi duit lagi, duit lagi. Yeah. Kerjaan juga belum beres. Ini nih. Apa? Gara-gara lu merojolin bocah nih kagak seleksi dulu. Enak aja lu gua disalahin. Lu tuh yang bibitnya jelek. Ya. Tahu nggak? Nih begini nih timbulnya nih, coba nih. Beranak yang satu, yang kedua, yang ketiga, botak, yang keempat, yang kelima udah nggak ada yang benar, tahu nggak? Jangan nyalain bibitnya. Begini-gini gua pejantan unggul, tahu nggak? Apaan lu? Bibit membuat babat lu yang nggak benar, tahu nggak? Lu ini, lu nggak banyak istighfar. Makanya kalau jadi orang tuh ya, sebelum beranak, kalau mau ngeden tuh istighfar dulu. Ini mah enggak. Enak lo gue disalahin, masa gue bilang-bilang kalau gue lagi nyebut sama lo? Makanya lo, kalau nggak istighfar, nih anak yang keluar, yang kagak pakai ngeden nih begini nih. Masuk, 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 Tolong, tolong. Kenapa gue jadi sikat? Apa-apaan nih? Maaf, maaf, maaf. Aduh, orang lagi panik mah kagak kontrol, tahu nggak lo? Oh, ini lagi pertandingan. Apa pertandingan lo? Ini tadi ikut campur aja urusan orang lo, orang rumah tangga, orang laki bini berantem. Bukan. Sana lo. Bukan, Po, karena saya tetangga, kalau mau ngapa-ngapa mau kagak mau saya kan ikut campur. Empo punya saudara di mana-mana jauh, anggap aja kagak. Saya yang dekat saudara Empo. Dah, buktinya lu bukan begitu maksudnya lo. Lu menjilat nyonya lo. Jilat siapa? Jilat siapa saya? Nyonya lu, nyonya lu. Enak aja nyonya saya jilat. Lo carmuk lo. Kalau saya jilat nyonya saya, lidah saya apa panjangnya? Udah lu sana lo pergi lo. Sana, sana. Campur lo. Bukan begitu, Lo tau nggak carmuk? Hah, carmuk. Carmuk apa sih? Ah, cari muka lo. Bagaimana kita mencari muka? Lu tahu nggak gua kawin mak lo juga, gua nyesel, tahu nggak? Lu kawin ngelawan ngaku-ngaku insinyur lo sama bapak gue lo. Lah. Gak tau aja lu cuma insinyur sepeda. Lah. Kesel, dulunya gua kan bang, kali pasir. Coba dengar, dengar. Insinyur ada sepedanya. Insinyur itu kan macam-macam. Ada insinyur bangunan, insinyur jembatan, insinyur. Kebetulan gua insinyur. Tahu insinyur? Gayung buat mandi. Kok? Tapi gua insinyur juga bagian pit-pitan khusus, sekolahnya nggak ada itu. Iya, tahu nggak lo dulu gua kan dikembangin di kali pasir paling cakep. Kembang? Iya. Wah. Lu tahu nggak yang mama gua tuh itu apa tuh manajer itu oncom. Alah juragan. Ini. Lu, manajer apa? Ada oncom. Oncom ada manajernya. Oncom mah nggak ada manajer, ada juga tanpa citakannya. Sembarangan lu. Bukan, bukan. Eh, ini bagian ini mah, bagian lakinya tau nggak? Lu nggak boleh ikut campur. Bukan sapu. Bukan begitu, Bang. Ini kan mau nggak mau, Bang. Abang tetangga saya. Saya, Bang, abang ini satu nasib kan sama saya. Yang itu mah, Bang, saya anggap nyonya saya. Ya. Udah, lu jangan campur. Sana pergi. Lah Bu, nanti Mbok kalau mau umpama main bunuh-bunuhan, lah mau nggak mau saya tetangga yang dekat. Lu tadi. Kalian Bales. Ini ada. Kenapa? Ngomong-ngomong, lu tetangga lu, tuan lu sama nyonya lu kenapa kalau Lagi tidur, berisik, abang pada ribut begini. Abang ini kalau ngomong sampai 3 kampung kedengeran mulut. Ah, emang lu kenceng ngomongin? Perasaan pelan. Abang udah nggak punya rasaan. Ngomong begini pelan. Ya, tapi sekarang, tapi pada waktu tadi. Apanya yang Wah! Ngomong kuping pada. Itu si gendut sama si peot tuh ya. Iya. Kalau dia merasa keberisikan, bilangin jangan tidur. Siang-siang jangan tidur. Bilangin hari ini waktunya ribut. Orang yang banyak duit tuh Bang emang begitu. Jam 10, jam 11 tidur. Emang kayak abang gini hari pengen blok-blokan. Nyawah bukan, apa bukan, pada blok. Usaha. Suruh Bang pindah dia Bang, kalau dia nggak Iya. betah. Kalau dia nggak betah ya, suruh tidur yang pules. Kalau dia kagak bisa pules, dia pindah. Kalau dia nggak bisa pindah, nanti gua bayarin kontraknya. Wah. Kalau dia nggak mau tinggal di kampung juga, suruh nyilem tinggal di air. Biar dundungan saya nih awaknya gemuk bukan biang grame. Itu perut, memang dia sehat. Itu ngomong kagak salah, ntar kalau saya bilangin. Bilangin sana. Bilangin. Bener nih ya. Bilangin. Awas nih. Bilangin. Tanggung jawab nih. Tapi jangan lu lebihin ya. Apaan? Jangan lu lebihin. Pak. Dia denger kagak? Pagi mana Ki? Takut, takut, takut. Enggak, gua nggak takut. Bener nih. Iya. Iya, sana bilangin dah. Sana. Pagi-pagi udah sarapan ribut. Lu, kita terusin. Ya. Lu sekarang begini aja kerjaan lu gua nggak demen. Cari dong usaha yang lain, apa Ki? Jadi lu nyesel? Hah? Nyesel gue. Mau balik lagi sama juragan oncom? Kalau bisa gue pengen balik lagi. Kalau gue bisa gue diputer, gue pengen balik lagi, tau nggak lo? Dulu lu kembang. Nah, sekarang buah busuk lu. Lu setan, lu ngata-ngatain gua buah busuk. Sekarang begini, lu jangan mikir segala macam. Cari rezeki. Tuh, bayar sekolah anak-anak tuh. Seragamnya udah pada robek semua. Gua nggak mau tahu dari mana lu dapat, lu nyolong kayak lu apa kayak masa bodoh amat. Masya Allah. Cari sana. Ngajarin nyolong. Wah, nggak ada turunan gua nih. Wah. Kurang sih kurang, tapi ya jangan kurang akal dong. Bang. Sini, Bang. Bang, cepetan dong. Mau dengar kabar berita nggak nih? Dulu, kalau lagi buat kain. Beritanya gembira banget deh buat abang. Kalau kelorotan, bini juga kan yang malu. Berita apaan kan ya, kan orang kagak dateng. Pokoknya abang pasti kaget. Kaget? Ada apa? Coba tebak. Dapat arisan. Arisan. Yang lain? Cepetan dong. Ah. Dapat toge lempeng. Toge tuh di mana-mana bengkok, nggak ada yang lempeng. Satu lagi. Kalau nggak bisa, nanti baru dikasih tahu. Lagi lapar? Enggak, ini kan emang disediain sama si Nirin suruh makan. Ah, ayo satu lagi. Apa? Tahu nggak? Ngimpi. Ngimpi. Sini deh. Udah kalah ya. Iya. Kalah ya. Ngapain? Biar orang pada tahu bahwa kita kagak gabung. Ya kan nggak bagus ngangkat-ngangkat sarung, ntar jatuh tuh burung. Kan lemannya kenceng. Ya seneng sih seneng aja, nggak usah gitu. Kan diketawain ntar sama tuh tuyul-tuyul sebelah kalau ketahuan. Enggak. Bang.